Dajde ti meni telefon da ja nazovem ovu gataru što gata, da vidim što ogleda, da vidim ja, da ja nju nazovem da ima čemu se uradi u nas po kući. Šta je ovo po kući? Ma ništa, ne čim nije ženska glava, šta je ovo? Joj, nemoj bogat šefike, smije se, pa nemoj troš pare na to. Sad 150, prekuće 200, pa svake sebice potroš pare na njihar. 100 tamo, 200 vamo, sad 150. Pa ima žena ogleda, zna šta će nam reći. Bola da vidim što nemamo na fakije u kući ženska glava. Ja izgatam, bola, nemo, vidi što nemaš na fake, vidiš ti to? Pa šta je ovo? Šta je ovo? Nije... Evo, daj meni $150 što sam te rekao što nemaš na fake. Nije na fakije zbog toga. Ne da Bog takim ko ti što ti piješ ovo, čovjek hoće Hennessy. Još da piješ vodku od $5 već od $50. Pa ne mora to da znači ženska glava, piće. Ima žena napravi zapise, kaže i na faka nam kreće ko u junuzak ovo. Svi oni idu gatarama balančaraju i sve pare dadoše, ba, ti si davala, nemoj. Pa si pukao na junuza, majko mila i draga. Pa šta me? Da baci flašu pa šimat na fake. Da bacim flašu pa će imat na fake. Pa šta šefik to pije, pa nije šefik šokad ja toliki, šta šefik popije. A pa de ti meni reci koliko si ti sad popio pa hoš da gataru zoveš. Hoću da zovem gataru da... Koliko si ti sad popio? I ti si zvala gatare, pa ti mene načvarala i meni, pa ne bi ja s tobom ni bio da nić gatara. Da mi ni... Ljubre jedno pokvareno, puh! Sram te isti bilo. Jel šefik? Flašu baci flašu. Ne daj pare gatarama. Da bacim flašu? Flašu baci. Da ne dam pare gatarama? Ja. A ti si davala gatarama pare, pa je šefik nailazio zapise po jastucima, pa je šefik nailazio, nema šta nije nailazio. Ovo su zapisi da ti prestaneš da piješ. Pravila mi zapise da piješ. Ej ti, prđa jedna ne bila. Ti si napravila zapis da imamo na faku u kući, koji Ulus to ima. Bolje mi kupi tašnicu Versace Michael Kors, a ne da mi kupuješ gatare da plaćaš njima. Bolje Pa što ti nisi šefiku kupila jednu lijepu kravatu kad si nosila gatarama pare? Nego mi kupuješ majice po garažnoj, šefik nosa majice po garažnoj, još igaće što ne nosa po garažu. Nisi ništa bolje ni zaslužio i to je puno za tebe. I to. I to nisam da, hej crni šefike, dalađer mi broj od one gatare što si davala pare. Nećeš, ništa dobro. Davala si gatare. Evo tebi tvoja Pa eto, vidi kako si napravila, pa ga okrenulo se, ama ako šefik više pije. Prđa jedna, ti da kažeš meni. Idi nazad u Bosnu, to tebi treba. Meni treba ovo. Idi nazad u Bosnu dakle si došao. Pa poslali smo sina za Bosnu, eto odveli su ga. Bio je problem ovdje pa su njega odveli po neko vedu i šefika. Pa bolje živi nego ti, on ne pije, a ti piješ. Zato bolje živi. On u Bosni ne pije, bolje živi, a ti u Americi piješ, a ne živiš dobro. Ne živim, dobro. Hajde ti piješ od $5, a ti od $50 flašu piješ. A kako? Hajde, prđa te pojel. Ja, nema, znaš da sam... Daj mi taj broj od te gatare. Ne može. Sve one zapise, sve sam ja zapise našao u jastuku. On šefik počeo uluditi od onih zapisa. Hajde ti izađi malo, ispari se, pa se onda... Da idem, da izađem, da se isparim. Prđa te pojel. Džavove je. Idi, ko je džavo? Ma kome ti džavo?